Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Haberler vaqtı keldi. Bu künniñ esas adiseleri aqqında bizim mühbirlerimiz tarif ete. Studiyada men, Abdulla Osman çalışam. Bugün programmada. Krımenergo hadimleri Kubanskaya, Qarasuvbazar ve Vostoçnaya, Trudovoye yönelişlerinde zarar körgen yüksek kerginlik elektrik hatlarınıñ işini yañıdan tiklediler. Bu aqta müessiseniñ matbuat hızmeti haber etti. Umumen işke beş brigada celp etildi. LEP qazası başqa teşkilâtnıñ qabaatından yüz berdi. Olar Tavriçeskaya, TES, Canköy elektrik hatlarda ava deñiştirilüv işlerini alıp barğan vaqıt böyle al yaratıldı. Bugün Tavrida merkeziy müzeyine atiqiyat şeylerniñ kollektsiyası berildi. Olar Rusiye Federatsiyası Qırım Cumhuriyetindeki ve Aqyardaki Federal havfsızlıq hızmetiniñ hadimlerinen tutıp alındı. Altın ve kümüş bezekler, monetalar, cam, çölmek ve tunç mahsulatları. Eki yüzden ziyade şeyler keç antik devirine aitler. Bu episi artefaktlar keniş cemaatnıñ variyeti. Прорабатываем вопрос о том, чтобы в течение 19-20 года провести раскопки на всех значимых известных местах. Ну, соответственно, если мы эти раскопки проведем, уже некому будет работать, соответственно, никаким черным археологом. Поэтому работа эта будет продолжена, а сегодня вот Леонид Владимировичу персонально и Федеральной службе безопасности спасибо, то есть поскольку те артефакты, они как раз предназначались для того, чтобы быть в открытом доступе, ну и чтобы крымчане, не только крымчане, а все, кто приезжает в республику сегодня, это и наши граждане Российской Федерации, и приезжие, то есть чтобы все могли оценить, увидеть историю Крыма от древних времен до русской весны. Aqmescit şeer memuriyeti reisiniñ birinci muavini Tatyana Sviridenko oldı. Bu qarar Aqmescit şeer şurasınıñ körüşüvinde tasdıqlandı. Onıñ namzetine Aqmescit başı Natalya Malenko qol tuttı. Tayin etilmesine ise 24 mebus rey berdi. Новый старый зам, потому что мы уже отработали в течение ну, месяца первого, и уже понятно, что первый зам – это человек, который курирует финансовый блок, курирует экономический блок и курирует блок управления торговли. Это человек, который способен эту информацию трансформировать в развитие. И Татьяна Олеговна именно такой первый зам. Qayd etmeli ki, 40 yaşındaki Tatyana Sviridenko Aqmescit şeer şurasında adliye ve apparat işleri boyunca müdir vazifesinde çalışqan edi. Bundan da ğayrı, şeer memuriyetinde Aqmescit büceti boyunca muzakereler keçirildi. Bücet qıtlıqsız dep tanıldı. Qabul etilgen vesiqa er bir talaplarğa kelişti. Buña nisbeten 2019 ve 2020, 2021 seneleri boyunca plan tizildi. Доходы бюджета муниципального образования, как и его расходы, на 2019 год планируются в объеме 9,5 миллиардов, из которых собственные 3,3 миллиарда и межбюджетные трансферты 6,2 миллиарда. На 2020 год объем бюджета составил 12,1 миллиарда рублей и на 2021 год 11,7 миллиарда рублей. Bu paralar tasil, içtimaiy siyaset, medeniyet ve sport saalarında masraf etilecek. Memuriyette şeer maliyesi optimal şekilde bölündi dep qayd ettiler. Очень реально такую же задачу ставит глава Республики Крым. Сергей Валерьевич Аксенов говорит о том, что для того, чтобы исполнить бюджет, нужно все необходимые процедуры завершить в марте месяце. Тогда остается еще достаточное количество времени, чтобы все работы сделать. Вот сейчас мы над этим работаем в разрезе каждого объекта. Мы хотим эту работу организовать уже сегодня и понимать, что нас ждет с января месяца. Aqmescitniñ Cemaatçılıq şurası 2018 senesiniñ neticelerini açıqladı. Bu vaqıt içinde şeerde olğan episi problemler boyunca işler alıp barıldı. Cemaat müessiselerinen añlaşmalar tizildi. İnteraktiv meydançıqlarnı yaratıldı. İçtimaiy ağlarda da şeer sakinleriniñ problemalarını açıqlana. Yıl devamında şuranıñ 250 azası Qırım paytahtında keçirilgen medeniy, hayriye ve sport tedbirlerinde aktiv iştirak ettiler. 15 рабочих групп – это непосредственно транспорт, образование, медицина, спорт, здравоохранение, по делам семьи. То есть те проблемные вопросы, которые беспокоят каждый день наших жителей. Aqmescit memuriyetiniñ başı Natalya Malenko Cemaat şurasınıñ azalarına öz minnetdarlığını bildirdi. Toplaşuvnıñ neticesini Qırım Cumhuriyet Cemaat palatasınıñ başı Grigoriy İoffe açıqladı. O, müessiseniñ eyi işi olsun dep, bazı tekliflerni muzakere etti. Это недостатки в освещении городском. Это вопросы, связанные со строительством приюта для бездомных животных. Ukrainanıñ Yuqarı Radasında kene kötek. Bu seferi qavğada Yuriy Beröza, Nestor Şufriç ve Yuriy Boyko iştirak ettiler. Kötek Ukrain Radası pravoslav kilsesiniñ adını deñiştirmek kerekligine rey bergen soñ çıqtı. Video internetke qoyuldı. Kötekniñ videosında mebuslar biri-biriniñ başlarına urğanları körüne. Spiker Andrey Parubiy atta plenar oturışnı qapatmağa mecbur oldı. Hatırlatamız, keçenleri Ukrain Radası Moskvağa baqqan Ukrain pravoslav kilsesini Rusiye kilsesine ait olğanını tanımaq kerekligi oğrunda qanun qabul etti. Bu qanun leyhasına 240 mebus rey berdi. Dobroslöt 2018 Dobrovolets yılınıñ neticelerini açıqladılar. Büyük tedbir bir yerde 300 yaş volontör dobrovolçeskiy müessiseleriniñ başlarını birleştirdi. Yañı muvafaqiyetler ve 2019 yılında olacaq planları aqqında Sabriye Alimova tarif etecek. Кто волонтер? Я волонтер! Göñülli bu ruh alıdır. Bunda körüşüvniñ iştirakçileri emin. Olar episi ğayretli ve açıq göñülli insanlar. Olarnı merametlik tılsımcıları da dep adlamağa mümkün. Несу добро! Mına bu sözlerinen bu balalar insanlarğa yardım eteler. Волонтер 2018 Qırımnıñ 300 eñ yahşı volontörni bir yerde topladı. 20 yaşlı Murtaza Murtazayev KUKiD universitetiniñ studenti. Volontör olğanınen pek memnün. Mında çoq dost taptı. Olar bir-birine qol tutıp büyük iş yapalar. İnsanlarğa yardım eteler. В волонтерстве я уже 2 года. Это мое, как бы, я бы сказал, хобби это мое. Мне это нравится, для души я этим поэтому и занимаюсь. Когда у меня есть свободное время, почему бы и нет? Меня ребята зовут, приглашают, я им помогаю, участвую, всегда с большой радостью, всегда с большой отдачей. Bu yıl göñüllilerniñ yılı edi. O, Dobroslöt tedbirinen yekünlene. Baş musafir Olga Amelçenkova, Ğalebe volontörları merkeziy ştabınıñ müdiri. O, forum iştirakçilerine kelecek yılğa olğan planları aqta malümat berdi. Следующий год – это юбилей освобождения Крыма. И волонтеры из Крымского регионального отделения готовят супермасштабную игру. Это квест, который будет посвящен освобождению Крыма. И мы сейчас с нашими волонтерами обсуждали, что, возможно, один из этапов этой игры станет всероссийским, и с историей освобождения Крыма смогут познакомиться волонтеры и жители нашей страны из разных городов и сел. Şimdi yarımadamızda volontörlıq balaban populârlıq qazana. Bu yönelişte 5 esas bölük aktiv inkişaf etmekte. Bu vaqialı, tibbiy, ekologik, medeniy ve vatanperverlik yönelişleridir. В разрезе от 14 до 80 лет, потому что не только молодежь занимается волонтерством на самом деле, их очень много. Вы знаете, мы пришли к цифре более чем 200 тысяч. Это большая цифра по всему Крыму. Bu yıl devamında bütün Rusiyede ğalebe volontörlarına 136 biñden ziyade insan qoşuldı. Bu leyhanıñ kuratorı Rusiye prezidenti Vladimir Putindir. Sabriye Alimova, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Qırım müendislik ve pedagogika universitetinde göñülliler yılınıñ soñuna yetkenine bağışlanğan tedbir keçirildi. KİPUnıñ sanasında eñ yahşı cemaatçılarnı taqdirlediler. Merasim musafirlerini ise kontsert programmasını numayış ettiler. Bu bayramda Qırım yolbaşçısı Sergey Aksenov de bar edi. Qırım müendislik ve pedagogika universitetinde göñülliler yılınıñ soñuna yetkenine bağışlanğan tedbir keçirildi. Eñ yahşı volontörlarnı Krım molodejnıy mukâfatınen taqdirlediler. Mukâfatnıñ Доброволец года nominatsiyasında Елизавета Макропола ğalebelikni qazandı. Сегодня сражаешься за то, чтобы признавали вот такой бесплатный труд. Правда. И когда ты получаешь вот признание массовое, публичное, это вот это очень ценно и дорого. Вот я не знаю, как описать. Просто нет таких слов. Bayram tedbirniñ açılışını cumhuriyet yolbaşçısı Sergey Aksönov keçirdi. O, volontörlarnı Göñülliler senesiniñ bitkeninen hayırladı ve işlerine köstergen yüksek neticelerini qayd etti. Ondan da başqa Qırım başı Rusiye prezidentiniñ hatıra medallerini da berdi. Рады только тому, что вот сама молодежь хочет участвовать в этих процессах. Никого не надо заставлять, знаете, то есть как бы сами выходят, сами предлагают. Вот наш молодежный актив, который при правительстве создан, он как раз таки, то есть как бы является генератором в том числе вот таких идей, таких мероприятий. Помогать будем, во всех социальных проектах участвовать будем, все НКО, которые есть в этом направлении, будут участвовать в грантовых программах поддержки, то есть как бы и гранты будут не только на уровне республиканского правительства, но и федерального, поэтому максимально постараемся оказать методическую поддержку. Tasil naziri Natalya Gonçarova ise öz sırasında endi cumhuriyet şu göñülliler korpusınen ğururlana bilecegini qayd etti. Olar Qırımnıñ er bir şeer ve rayonında peyda olğandır. Четыре новых направления, в том числе то, которое вы сказали, школьное волонтерство. Направления разные. Социальная поддержка, учителя, которые ушли на заслуженный отдых под вниманием детей, волонтерский корпус для тех детей, которые инклюзивные, находятся в общеобразовательных школах. Поэтому будем поддерживать. Tedbirde tek göñüllilerni mukâfatlandırmadılar, KİPUnıñ sanasında büyük bayram kontserti da numayış etildi. Kontsert devamında Ağaç ayaqlılar ve KVN taqımları çıqışlar yaptılar. Yani göñülliler öz bayramlarını pek şeñ keçirdiler. Поддерживается это системно, и дети, действительно наши дети, активные дети, они всегда находят себя в жизни, поэтому вот эта студенческая жизнь, студенческая атмосфера помогает им в будущем формировать себя уже как равноправного, совершенно правильного гражданина нашего общества, идти вперед. Göñülliler özleri aytqanı kibi, yapılğan iş bedavadır, amma yardım berilgen insanlarnıñ közleri o qadar parlay ki, bizim böyle işlerni devam etmege istegimiz bitmey. Enver Ablâziz, Ramazan Alivapov, Millet içün. Kredit, bu nasıl bir hızmet? Maliye dolandırıcılarnıñ ellerine nasıl tüşmemek? Qırım müendislik ve pedagogika universitetinde Qırım Cumhuriyetiniñ maliye naziri İrina Kiviko Finansovaya gramotnost mevzusında ders keçirdi. Kredit alğanda nasıl şeylerge diqqat ayırmaq kerek? Asılında bu hızmetnen qullanmaq kerekmi? Хотелось бы всем крымчанам сказать, будьте очень внимательны, когда берете кредит. Первое, обязательно прочитайте кредитный договор. Посмотрите, какие условия, какая полная стоимость кредита, сколько надо будет вернуть помимо суммы кредита, а сколько надо заплатить будет процентов либо комиссии. Это первое. Второе, обязательно рассчитайте свои силы. Когда вы берете кредит, не должны ваши доходы быть, расходы на погашение кредита менее 30% от суммы вашего дохода. 2018 senesiniñ 9 ayı devamında qırımlılar 24 milliard rublelik kredit aldılar. 20-ge yaqın aile ise kredit alğan soñ maliye inceliklerini bilmeyip evsiz qaldılar. Böyle vaziyetlerge oğramamaq içün studentlerge mahsus lektsiyalar keçirile. Была очень содержательная лекция, нам очень всем понравилось. Я думаю, что такие лекции нужно периодически проводить, разговаривая со студентами, чтобы они знали о текущем положении в нашем регионе, о том, какие проблемы стоят, какие перспективы развития. Если есть сомнения у людей, то лучше вообще не идти в банк и не брать кредиты. Обходиться как-то без кредитов. Qırımtatar cemaat erbabı, Birlik Yedinstvo yaşlar cemaatınıñ reisi Norik Şirinniñ elâk olğanından 12 yıl keçti. O, 2006 senesi dekabrniñ 20-sinde öldürilgen edi. Yaşnı bedeninde pıçaq yaralarınen Aqmescitte evniñ garajında taptılar. Öldürilüv delili boyunca Aqmescitniñ Merkeziy prokuraturası cinaiy iş açtı. Bu yıllar içinde cinaiy iş boyunca taqiqat alıp barıla edi, amma qatil alâ daa tapılmadı. Norik Şirin TRK Krımstar media holdinginiñ başı edi. 2006 senesi mart ayında saylavlarda Muhtar Qırım Cumhuriyetiniñ Yuqarı Şurasına mebus olaraq namzetligini teklif etti. Onıñ faaliyeti aqqında ve yaş siyasetçiniñ öldürilüv detalleri aqta vesiqalı filmni bugün bizim telekanalımızda seyir etiñiz. Bağçasaray rayonında yerleşken Ulu Sala, Sinamnoye, köyünde olıp keçken facialı vaqialarından 75 yıl keçti. Bugün yanğın köylerniñ kününe bağışlanğan hatıra merasimleri keçirildi. Tedbir miting, subetler ve foto sergilerinen keçti. Bağçasaray rayonınıñ mekteplerinde talebelerge şu faciağa bağışlanğan dersler keçirildi. Puşkin adına kitaphanesinde meraqlı ve faydalı tedbir keçti. Menim halqnıñ taqdirinde cenk, yani Voyna v sudbe moyego naroda serlevalı kitapnıñ taqdimi olıp keçti. Neşirniñ müellifi, Qırımda nam qazanğan jurnalist Lentara Halilova. Cıyıntıqta qırımtatar qaraman qızı Alime Abdennanova aqqında tarif etile. Qaraman aqta malümat onıñ soy-aqrabasınıñ tariflerinden toplanıldı. Neşirniñ tirajı biñ nushanı teşkil etti. Alime Abdennanova, ona, koneçno, ona odna iz teh, kto proslavila Krım i Kerçenskiy poluostrov. Poetomu, kogda uje načalas rabota, estestvenno, tam dobavilis i uçastniki voyny, i te, kto pogib, i te, kto vnes vklad v razvitiye Krıma, i ne tolko Kerçenskogo poluostrova i Krıma, no i voobşe vsego po tem vremenam Soyuza. Bağçasaray rayonında özgün bir Diva ailesi yaşay, qorantada on beş bala bar. Olarnıñ istidatları ayrette qaldıra, yaşayış tarzları ise taaciplendire. Yañı yıl arfesinde olar bahşışlar aldılar. Tafsilâtlıca Naciye İsayeva bile. Vot on, Ded Moroz. S наступающим! Bayram künleri balalar ve büyükler tılsımcılıqqa ve mücizege işanalar. Mı, deti Rossiya adlı cemaat areketiniñ azası Marat İbragimovnıñ fikrine köre, kencilerge quvanç bağışlamaq pek kerekli ve savaplı iştir. Veşay ее на елочку, и пусть в вашем доме будет удача выше, выше и вверх. Подожди, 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 вот так вот, чтобы не перекручено было. Yılbaş bayramları arfesinde büyük ve muabbet qorantalarnı ziyaret etmek Marat bey içün endi ananedir. Bu sefer bu işte em de Bağçasaray şeeriniñ memuriyeti yardım qolunı uzattı. Olar çoq balalı qorantanı bir tirkime odun ile temin ettiler. Endi devamlı qış mevsimini aile sıcaqta qarşılaycaq. Vot takiye drova klassnıye. Bu qoranta büyük olmaqtan ğayrı, pek muabbettir, on beş bala ve er birisi istidatlı. Büyükler endi öz zenaatı boyunca çalışalar. Egizler Dobronta ve Dobronsa estrada artistleri, olar sıyırbazlar. Altı yaşlı Ramir acayip resimler çıza. Üyken oğlanı Spartak ise öz ailesini Vsё krome obıçnogo adlı şouda taqdim etti. Balalarğa tasil ve terbiye bermek tecribeleri ayrı diqqatqa lâyıq. Diana ve Valeriy Diva şahsiy programmaları boyunca iş tutalar ve balalar faal şeklinde inkişaf eteler. Ta şkola, v kotoray deti obuçayutsa, obıçnaya, da, standartnaya, ona ne dayot detyam znaniya. Дети, выходя из школы, сталкиваются все равно со школой жизни, потому что самая мощная школа – это школа жизни. И если ты в школе жизни сдаешь какие-то экзамены, зачеты, то есть каждый день ты или сдал, или не сдал. Но к этой школе жизни никто детей в школе не готовит. Поэтому дети выходят неподготовленные и опять на те же грабли, что и папа, мама, и дедушка, и бабушка становятся. И опять все, как говорится, через свои шишки познают. Diva qorantasında öz mücizeler teatri çalışa. Ana bu prima, balalar aqıllı talebeler, babası ise baş rejissör ve icracı. Смотри, раз, два. Тебе схему показываю. Три, в серединку. Назад. И дунули. И все. Что, не получилось? Öz yaşayışları ile stereotiplerni bozğan ana-babalardır. Etraftakiler içün adetten tış yaşayış tarzı çoqsular içün taacip doğura. Bu aile içün ise bu şeyler sadece real ömür. Naciye İsayeva, Ramazan Alivapov, Millet içün. Yañı yıl keleyata, qırımlılar aktiv şekilde bayramğa azırlanalar. Paytahtımızda endi naratlarnı satmağa başladılar. Yeşil güzelni ne yerde satıp almağa mümkün? Bu sualge cevapnı Muhammed Zekiryayev bile. Kiçkene itinalı ve atta 4 metr yüksekliginde balaban naratlar. Aqmescitte bu tereklerniñ çeşit soylarını satalar. Satıcı Şevket Bilâlovğa narat almağa tek aqmescitliler kelmeyler. Mında bütün Qırımdan insanlar kele. Alıcılarnıñ sayısı kün-künden arta, amma olğan şeyni satmaq bu işniñ tek yarısıdır. Eñ müimi, er bir müşterige güzel ve kelişikli terekni tapmaqtır. Люди хотят более пышную елку, ну, чтоб вот такая она была. пышненькая. Вот такую елку стараемся и покупать, чтобы уже сразу показывать людям, чтобы сразу нравилось. Эльвина Якубова birinci müşteri. Bu qadın öz ailesi içün narat teregini endi eki yıldan berli Şevket beyden satıp ala. Birinciden o tereginiñ yüksekligine degil de, onıñ pıtaq sıqlığına ve renkine baqa. Elvina içün bu bayramğa aqiqiy naratnı satıp almağa endi an-anane olğandır. Suniy narattan canlı soyu, onıñ qoqusı ve körünişi ayırıp tura. Вот эту вот елку я выбрала, сейчас мне парень завернет ее. Еще у них есть доставка домой, что очень важно. Yılbaş bayramınıñ esas timsali olğan terekni Aqmescitniñ 28 noqtasında satın almağa mümkün. Mında bu tereklerni Penza, Ulyanovsk ve Tula fidanlarından ketireler. Naratlarnı tek satılıqqa izinleri olğanlar sata bile. Vesiqasız terek satqanlar ise cezalanacaq. Para cezasınıñ miqdarı, 4000 ruble. Люди участвовали в аукционе, выиграли его, получили, заключили договор с администрацией на размещение э, такого объекта и на законных э, основаниях осуществляют торговую деятельность. Но кроме официальных торговцев в городе мы видим, есть и нелегалы, которые э, не участвовали в наших конкурентных э, процедурах для того, чтобы выиграть место. Поэтому с ними э, администрация совместно с правоохранительными органами ведет борьбу. Naratlar 31 dekabrgece satılacaq. Bu terekten daa satın alıp yetiştirmegenler olsa, aşıqıñız. Muhammed Zikriyev, Asan Zivadinov, Millet içün. Yarın Aqmescitte yol areketini sıñırlaycaqlar. Bu oñaytsızlıqlar yılbaş yarmalığınıñ keçirilmesinen bağlıdır. Araba turaqları da yasaq etilecek. Saat 16ğa qadar Kuybışeva soqağında, GAİ binasından Verı Royk soqağına qadar ve Dmitriya Ulyanova Sevastopolskayadan Gavena soqağına qadar qapalı olacaq. Hatırlatamız, yarmalıqqa qadar pek ucuz ya da asılında bedava barmağa mümkün olacaq. Şu sebepten bir qaç marşrut boyunca bedava naqliyet yürecek. Tafsilâtlıca malümatnı memuriyetniñ saytında tapmağa mümkün. Şimdilik bolğan malümatlarımız edi. Nevbetteki haberlerniñ çıqışlarını qaçırmañız. Evleriñizge tek eyi haberler kelsin. Körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız.